Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Usłyszałbym bogactwo i długie życie, Piękną kobietę i luksusy obficie, lub szczęście, permanentne upojenie, a to wszystko dla siebie spełnienie. Ja chcę, ja tego potrzebuję, trzy życzenia tak mało w głowie kalkuluję, bo ja tego chcę, to mi się należy. uważaj, szczęście w rozsądku leży. Chcę piękny dom z basenem, piękną limuzynę, konto bez ograniczeń, piwnicę z winem, wszystkie piękności tego świata wokół mnie. Tym szczęściu na pewno zatracić się chcę. Lub inaczej, diamenty, perły, złoto bez ograniczeń, piękno fizyczne bez żadnych ćwiczeń. Władza, moje ręce władza, tak to jest to, co ponad wszystko przekładam. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemanej. Wszystko to piękne, tylko powiedz mi jedno, pomyśl o rzeczach, przyknę bledną. Zażyć sobie pokój na świecie, miłość, chociaż jedno szczęśliwe dziecię. Poproś o szczęście całej ludzkości, rozszerz horyzont, nie patrz na swoje włości. Poproś o to, by świat stał się rajem, byśmy wszyscy nie zjadali się nawzajem. Poproś o globalny dostatek, poproś o to, aby każdy stał się twym bratem. Życz sobie koniec wszystkich chorób, pomyśl, ile zniszczysz ludzkich horrorów. Poproś o to, aby